Media kong he pehtlai in van chim ta ka duhmi cu atu lio ah dothlennak kan tuah lio ah kan media nih hna a kan hnawhnak thil ṭha tampi cu a chuahpi ko hrimhrim in ti kha cu el awk a um lo. Asinain kan miphun nih atu lio social media kan hman ning cang ah hin thil ṭha a chuahpi rualrual in thil chia a chuahpimi hi a tampi rua tiah mi tampi nih hmuh a si tikah hin kan media hman ning kong he pehtlai in kan neutral dan tete le kan dirhmun tete ṭial dan tete hin ralrin awk tiah nan hmuhmi thil hihi cu cu hlan ah an rak tuah tawnmi an rak hman tawn ning phung pawl an ti tawnmi pawl kha hihi cu ralrin awk deuh an si. Hi pawl hi cu hi bantuk hi cu kan hman lo ding a si timi phun kan tuah lo dingmi a si, kan hman lo dingmi a si, kan hman ahcun kan tuah ahcun thil ṭhalo a chuak kho ti bantuk phun in atu lio kanmah Chin miphun chungah social media kan hman ning ah soisel awk nan hmuhmi kha soisel ding in kan sawm hna lai. I soisel awk a simi kha soisel ding ka van in sawm hna lai le hika hin hodah ka van in sawm hmasa hna lai tiah cun fa tam cem nei ah Palatu Van Rung Mang siseh cem ah Siseh ka lawm. Si atu lio ah information technology chan kan si i social media chan kan si i kanmah Chinmi zong nih media hi tampi kan hman khawh cang i khatlei kam cun mipi thawngpang theihnak lei ah a ṭha ngai ko nain atu lio hrawng Laimi i kan media tam deuh zoh tikah thinphang ngaimi cu classified information kan ti lai cu news pawl kha Cozah zong nih kan miphun ca i ṭih a phangmi ti bantuk, ralkap dirhmun ti bantuk, khoika dan um ti bantuk, kan thazaang ralkap dirhmun ti bantuk kha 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 i hal in thil thil ka thei ti bantuk, information a thanh khomi ka si ti bantuk khan ralrin loin kan ṭialmi le kan halmi kha a tam ngai. Le cucu atu lio ral kan tuknak ding ca i kan ralpa kan tukmi pawl nih an kan teinak ding caah ma kha an rak herh tukmi si kanmah kan dirhmun theih kha maw. Le media pakhat i news pakhat a biapi tukmi kha bantuk ral teinak ding caah ral pawl nih an dirhmun zei thla law ralkap thazaang zeithlen si zei thla an chanbaunak si le zei kha an tuah ding an i timh ti bantuk pawl kha ral teinak ding caah a biapi taktakmi si kan theih bantuk in Lenin nih cun kan miphun nih ral kan tuk lio si caah ka zawn ah hin cun kan ralrin lo ahcun kan media hna nih hin atu ah kan miphun ca ral a tumi hna CNF CDF pawl an nunnak tam tuk ma kha kan liamter khawh, ral suknak tiang kan phanter khawh. Le kan theih bantuk in information zei tuk in atu a biapit mu. American te hna CIA te hna nih information pakhat an ngah khawhnak ding caah a million bak in tangka an hman caw. Le Thohhlan zi nih Osama bin Laden an thah khawhnak ding caah American nih khin billion zeizat or million zeizat an hman mu. Million tam tuk an hman. Information a kawlnak ding caah. Cucaah cun ni ni caan ah kan media pawl tampi cu online ah ca kan ṭialmi zoh tikah hin le bia kan halmi zoh tikah classified information kan miphun ca ṭihnungmi kan ralkap hna ca i thinphangmi ti bantuk theih a hau lomi nawh ding pawl kha kan thei ti lo. Le ka zawn issue te ah khan atu lio ralring taktak kan hau le zei bantuk ril dah kan miphun ca ṭihnung maw kan ral caah hihi kan ral nih a herh tukmi an kan teinak si maw timi kha lungfim taktak i kan hau timi te a tawinak tein van chim ta ka duh ka lawm. Okay, kan i lawm taktak. A tawi fiang te na van kan le i kan Peter biak pakhat te ka van in hal lai i a soisel zong si lo khan atu hi ral kan thawh lio si. Ral kan doh lio a si i media pawl hi media kan si ai tiin ciane khi a lakkar in aho zong ṭanh nei lo, aho zong ṭanh nei lo ti phun i dir hi atu lio kan media dirhmun ah cucu a dik ko tiah man a ruah. Asilo sile atu dothlen lio rian kan ṭuanmi a si caah hin kap dirkamhmi kan neih a hau ti bantuk phun dah na ruah i media ka siai patin atu bantukin a zeipoh center in a lakkar rumro in khat lei zong ṭanh lo khat lei zong ṭanh lem lo i biachuah vaihpi phun hi te atu lio kan caan ah hin a a herh tiah na ruat maw ruat lo tu lio caan ah kan media hi zeitindah a dir lai timi te kha van kan chim ta kho lo. Media media timi cu bu pakhat i asilo sile business pakhat i ti ko si mu ramram khat i an propaganda an an tlaihtleng kha a kalpitu si caah Muslim media sia cu Muslim ṭhatnak kha a chim hau lai i Khrihfa media sia cu Khrihfa ṭhatnak kha a chim hau lai. Mah khan tlangpi si democracy ṭanhmi nih democracy kong kha a chim bak kha hau i communist media sia cu communist bak kha an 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 nam ko lai. Mah kha cu media tlangpi in cun China i kha tlaih si ko na tein mah amuru taktak kha cu thim i timhmi taktak kha cu an hrelh ahcun mah kha kha cu a dik a dik lo tiah ka ruah i atu lio bantuk kan dirhmun hi cu fiang pup in ral do liomi kan si timi kha an i fianh hau i media kan si caah ralhrang lei zong tlawmpal kan ṭan la ti awk ṭha bak lo ti kha fiang taktak in mah ka hin cun i tlaih herh ko tiah ka ruah ko. E a tawinak tein ka leh si ahcun mah ka khan e chikkhat te tlawmpal tunai parung a chimmi ah khan van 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 nolh chih ve van van nolh chih ve ka duhmi cu thil hi a dikmi paoh hi chim a herh thlu lem lo. A dik a hmaan ko timi rumro paoh hi kan chim dih lai ti kha a herh lem lo ti kha kan theih ngaingai kha a herh tiah ka ruah. Cun atu lio ah hin media kan ti tikah multimedia kan ti a phun tampi um i web 2.0 kan ti. Web 2.0 timi cu atu comment ti bantukin ca i leh khawh i tial i chawnhbiak khawhnak web 2.0 ti si. Kha cu hlan ahcun catlap in rak tuahmi media in website a rak kal i website zong hmanh si ti lo tu cu web 2.0 timi khi interactive media khan kal si cang. E tialtu le a lettu ti kha ca i leh khawhnak bak kha si cang ca khan i ral chin rin chinchin kha we a dik mi paoh kha tial thlu kha hau lem lo e ti kha chim ka duh ka kan cuka cun tlawmpal chim ka duh mi cu atu kan rak thu me asang sang chin za le kei hi Global Chin News kha kan rak thok te 2011 in chimmi ahcun website ah pioneer kan si ti sila kan palh men lai lo. Kha khan lio ah khan cun news kha a rak um tuk lo i news ta rak um kho seh law ti kha cu kan rak duh ngai nain atu hnu ah a rak um thluahmah tikah a sang le keimah hi kanmah pahnih te zong kanmah zong kan i mawhchiat hau tiah ka ruahmi cu India ram lei ah khin tampi website in catial ning cang kong training kan rak pek hna 2011 hrawng ah. Ka kha an i pe chin an i pe chin hna le atu khi aw adang cu anmah te zong an rak cawng ve nai. Natin atu hnu ah news a rak chuakmi pawl hi Chin news, Chin website blog tete rak chuakmi kha quality um ti lo. Quality an thlau dih. Tong te tial an tial a cung tlang ah khan mi an lauter sasoi a chung ah zeihmanh rel awk ngaingai um lo. False information zong um. Cun a dik bak lomi a um bantukin damaging information timi mi a hrawk kho dingmi phoihsi pakhat rianṭuannak dothlennak a rawk kho dingmi hna kha tampi a rak i tel. I kha pawl kha cu a hram a tlaitu hna, a hruaitu tete hna, pawngkam ummi hna nih khan kha hi bantuk hi cu ti khan i chimh kha hau ngai. A ṭialmi pawl hrim nih khan kha pawl kha cu hrial hau. Mi news an ṭial tikah khan si khawh cun who, when, how, why mu mi zei nih dah khoika ah dah zeitin ah dah zeitik caan ah dah zeidah tuah timi le numbers zei bantuk number pawl statistic pawl kha pawl kha tlamtling tein an theih ṭung lo ah ṭial lo kha hau deuh ti kha chim ka duh. Cun live thla hi a van tam ngai cang i CDF ralkap le CNA ralkap hna tam tuk media nih interview tuah khi er ah ka ruat lem lo. Pumpak hmuhning te ka chim si ahcun CNA ti bantuk cun spokesperson deuh nih khin rak chim kho hna sehlaw CDF zong ah khin kha media he chim ding si cang lai tiah cun ṭha tein meeting te hna hmanh khin tei ta hna selaw hi pawl cu kan chim ah ṭha lai, hi cu kan chim ah ṭha lai lo ti kha ruahnak hna kha hal ta hna selaw ti kha cu ka duh ngai hna. Cutin ka ti tikah a rak tuah ciami pawl hna kha ka soiselmi kha si bak loin hmailei ah a thil ṭhalo rak cang sual lai ti kha ka phan deuh bia kha si e ti te zong kha chim ka duh. Cun miphun ṭhencheunak, miphun Chinmi cu miphun dang tete kan ti lo, sub ethnic tampi kan si caah hika peng le tlang le khika bu le ti bantuk a karlak ah bia pehtonh i ral ti bantuk canter sual lai maw khan ha kha i ralring herh ngaimi an si rua tiah ka ruah i vei lo ikal timi mupi pahnih nih chungchep pakhat kha fung ah a hai in an sehter i kha rili ral hi kan khi ka kan in zuatpi lai e na ka na an bak lai lo an ti an zuan pi rili pi kha van mu e cu tluk rili that a ka an bak an chungchep kha a tla i rili a tla ti cu mu o kha bantuk dirhmun ah kha kan si rua te ka ruah. E asinain mah kha kha a ṭhat lonak lei ralring herhnak lei kha si a biapi nak lei zong kha tampi um ve. Atu chimnak caan kan neih cun tam deuh kan van chim ve lai i media cu tampi cu ṭial cu hau, awareness tampi kan neih a herh, miphun dawtnak ṭhangphawhnak cu kan herh hringhran ve ko e ti zong kha chim chih ka duh ka lawm. Se kan i lawm. Se media kong hi cu nanmah nih nan theih bakmi thil a si tikah nan theih dih tinak si lo nain tuzaan nan kan chimhmi hi aho paoh zong nih van ngaih hi a ṭha i si ahcun asang kan van sawm ve lai i asang hi nang hi catial na catial catial zong hi na thiam, na catial hi zapi zong nih rel mi si duhmi si media lei kong he pehtlai in atu i Peter Biak i a hon chimmi interview kong zong he pehtlai zong in kan siseh, cun website tete i phei tete i media news cachuahmi tete kong he pehtlai zong in siseh, soisel awk na hmuhmi tete le remh a herh ko na timi pawl kha van chuahpi ve ṭhan ta law. A si kai lawm. Atu um, Koirung nih a van chimmi kha tling ngai cang i cun Peter Biak zong a van chimmi kha van tling ngai cang caah khan tampi ka van chap ti lai lo i makha cu ka van i rin deuh lai i uh, atu uh, Peter Biak nih spokesperson nih uh, bia an chim ah hin a ṭha bik a van timi te zong kha media kalphung te si rua ti hin kei cu ka zumh i ka duh ngai, ka uar ngai. Mah te thazaang pek kan duh chih. Cun uh, atu Laimi context in kan zoh si ah khan cun atu lio ah hin kan media kal ning ka zoh tikah hin uh, pumpak in catial media a tuahmi tete kan tam tuk tikah khan hin hin thil ṭha maw a chuahpi thil chia timi khi keimah tein bia kai hal tawn i an catial mi tete ka zoh tikah khan thil ṭha nakin thil ṭha lo kan society in a chuahpi deuh rua ti khin ka ruah. Hi lai khi catialtu an dihlak cu an si lai lo nain cheukhat tete nih an catial mi ka zoh tikah khan uh, bia pakhat khi an lak i bu pakhat le bu pakhat uh, minung pakhat le minung pakhat i sehnak khi siarawl bantukin hman i an contact an website ah minung tampi nih an but khawhnak ding caan hak hi tuah hmang mi an um. Si si. Le kha bantuk pawl kha thil an hruk tak kan society ah hin. Mah caah khan uh, pumpak in neo a ṭialmi tete khi face account tampi i tuah in aho an si zong theih lo khan kha bantuk phaisa mit au rumro in ca ṭialmi tete khi kan Laimi lak hin tampi an um tikah khan kha bantuk pawl khuaruah ning thil tuah kha Chin miphun minung tlawmte kan si bantukin i sum deuh hram u law tuah lo khawh i zuam u law thil ṭha a simi mipi caah a reltu caah ṭhathnemnak a chuahpi dingmi news tu kha thazaang rak kan pek piak law ti zong kha kha kong te kha awareness bantuk man chim chi ka duh. Cun careltu zong nih hin ca an van post mi paohpaoh khi zei bantuk ruahnak in dah an van tuah i hi ca hi zeidah an tuah duh mi ti zong khi theih khawh rak i zuam cio hna usila ati zong kha van chim chap ka duh. Cun atu lio kan sining Laimi context ṭhiamṭhiam in van chap ka duhmi cu minung pakhat nih a timeline ah maw amah pumpak i a ruah ning te ca a ṭialmi khi uh, pakhat nih a lak i a phawtzam hi te bantuk pawl tete khi hei speak timi tampi zong ai tel le uh, Canada ram kan umnak hi ti bantuk US zong ah freedom of expression timi a zalong tein duhmi paoh chim khawhnak ram ah a ummi kan si ko nain acozah nih biatak tein an khammi cu zeidah a si ṭhan si ahcun hate speech, huatnak bia, society caah maw, mibu pakhat caah maw, nehsawhnak bia maw, thlanglamnak bia maw, racism ti bantuk fang phunphun ai telmi bia pawl kha an chim sia khan cun criminal court ah taza cawi khawh ṭhiamṭhiam kan si. Aw kha bantuk te zong kha kan chimmi bia hi zalong tein chimnak nawl kan ngei ko nain zalong tein mi huatnak, mi buaiter khawhnak hi bantuk pawl hi cu chim a ngah lo ti zong khi theih ṭhan kan hau. Aw kha bantuk te zong thleidan thiam kan hau ti zong kha van chap ka duh. Cun minung pakhat nih a timeline ah maw ca a ṭial tikah khan careltu tampi zong nih kan theih a herhmi cu amah pumpak ruahnak te kha si ti te kha kan theih hau. Mah kha chaklei ummi A kan ti ko lai ni ca a van ṭial tikah khan thlanglei ummi B pawl kong a van ṭial si ah khan cun chaklei ummi A nih a ṭialmi kha A vialte aiawhtu si lo ti kha kan thei hau. Amah pumpak te kha ṭial chaklei ummi vialte kha a aiawh hna lo ti kha kan i fian hau. Kha tikah khan minung pakhat nih ca a ṭialmi paohpaoh khi kanmah kar ah kan sub ethnic tampi kan um tikah khan minung pakhat nih ca ṭialmi khi amah minung vialte aiawh ruan hna ti khan kan i lak sual lengmang tikah khan kan society tampi a hrawh ti khan ka hmuh. Awk bantuk te media he pehtlai khan careltu kan si ah catialtu kan si ah pumpak opinions ruahnak le abu ruahnak hi bantuk zong kan thleidan thiam kan ruah thiam a hau ti zong kha van chap chi ngai ka duh. Cu vial cu si rih selaw kai lawm. Okay. Nan kan chimmi hi a ṭha tuk. A ṭha taktak. I pakhat te van luh ta rih ka duhmi cu hate speech pawl bia ṭhalo bia chia kha huatnak a chuahpitu bia pawl hi tuah hlah u law ti hlah u law tiah a nawl in cun kan i nawl nain a ngah lomi a si kho lomi kha si. Nihin ni ah kan miphun chungah cak tuk in a kalmi kha si. Fek a khongh hei ti bantuk i tuah i he chuti mituai mi tam te pawl zong kha le hi pawl buaibainak kan neihmi atu lio social media i buaibainak kan neihmi hi zei bantuk phun in dah kan tawlrel ah hin a ṭhat bik lai kan thianghlim deuh lai kan i remh khawh deuh lai cucu nanmah nih idea nan nei ṭheo lai tiah ka ruah i zeiti phun in dah hi pawl hi action i lak khawhmi thil hi teh a um maw kan i lak kho lai maw kan i lak khawh dingmi thil pawl hi teh zeidah an si hnga a um ahcun timi leikap te khan van kal ta usih law a ṭha lo ti lawng kan ti action lahnak ding le kha pawl van thenhnak ding hmunphiah kan hawl khawh lo ahcun a ṭha lo ti vial lawng maw hitin kan ti peng lai ti kha ka van in hal duhmi hna kha si le zeitindah kan thenh lai clean kan tuah lai timi kha Latu Van Rung Mang seh. Si ka lawm. Ka zawn ah khin kap nih chim ka duh i pakhat lei ah media catialtu lei te mu atu nai ah Pa Biak kha a sang han nan chim bantukin media timi cu a biapi tukmi si i democracy ram hna cun the backbone of democracy an ti. Media cu democracy cu mipi kan si ko. Mipi kan nunnak ram fehnak ding ca society damnak ding caah a tleng rupi ti si cu mu. Le zeiruang dah media biapit timi cu thil dik thil hmaan phochuah khawh a si. Pakhatnak i a biapimi cu ethic ah cun kha tuah tikah tunai an chim bantukin hihi professional skill aa telmi si i rian a biapi taktakmi thiamnak he theihnak he aa tel chihmi rian si. Media he biapi takmi si. Ka huam sawh ko catial ka huam men ti sawsawh khan media a tlaimi pawl nih tuah awk a ṭha lo. Media i rule le regulation le procedure kha theih bak hau. Cucu atu ah kan media tampi Laimi catialmi nih ṭha tein an thei kan thei fiang deuh rua lo tiah ka ruah keimah ka zumh ning mu kan catial dan. Zei ruang ti ahcun thil dik thil hmaan kan ṭial khawhnak ding ca le mipi ca society caah a ṭhahnemmi thil dik mi mit a autertu kan society damnak ding caah thil dik thil hmaan mipi theih khawhnak ding caah si si ahcun thawngpang information thawngpang pakhat ummi issue kha a um tikah ṭha tein investigate that hmasa hau. Cu an hlatmi zong cu a dik maw ti bantuk in verification tuah ṭhan rih hau. Research zong tuah rih hau. Cu a dik cang timi van confirm hnu lawngah ca kha zapi ṭial ding khan van thlah ding si. Le kha bantuk kha atu ah kanmah Laimi i media nih kan ṭialmi chungah kha bantuk kha a chambau ngai khan lang. Atu nai ASA nih van chim bantukin mi ṭial ciami nak he hei copy i hei post hei ti bantuk hna kha mu kha bantuk hna kha fir a si. Kha bantuk ca kong he pehtlai in ṭha lo taktakmi taza hmanh khi cuai khawh si. Cun tunai asang nih chimmi thil kan theih lo tuk caah hate speech ti bantuk aa dawh lomi i huatnak bia ti te hna zatlang nun caah mipi caah a hnawm thurmi ti bantuk te hna mipi caah thinlung depression a pe khomi ti bantuk hmanthlak te hna zong kha tar ding tar lo ding zong kha kan thei bak lo. Cucaah cun media lei ah a ṭialtu pawl hrim zong nih hin standard kan mit khawh nakhnga kha ṭha tein kha bantuk a mi mi kan si khawh kan ṭial ah i timh bak ve hau. Cu kan i timhnak ding cawn zong cu hau caw le kha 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 tiang i kan media catial pawl nih hin kan zuam piak hna seh ti kha ka duh ngai pakhatnak ah. A pahnihnak ah audience careltu mipi zong kan biapi taktak. Careltu mipi nih hi media hi quality um lomi ruahnak le ṭial sawsawhmi si ti bantuk kha kha bantuk kha a thleidan zia kan thiam lo si ahcun kha a poi taktak ve. Mipi zong nih kan thiam bak hau. Le mipi hi atu ah Laimi Catialtu caah a biapi tuk vemi cu Laimi hi tam deuh kan i zoh tikah cauk ṭha ngaingai pei ah a relmi kan tlawm. Social media hrawnghrang Facebook ti bantuk le i kan post mi kha aa rinhmi kan tam tuk. Cucaah cun kha bantuk kan quality a niam tuk tik si ahcun kan thluak kha thil dik thil tak zong kan hmu kho ti lo. Kan na nawn nuk vial le khakha miphun ṭhancho lonak thil dik thil hmaan zong hmuh khawh lo a ṭialtu nih a dik ding zong ṭial lo a reltu zong nih a dik le dik lo theih khawh lo kha dirhmun ah kan media a niam tuk si ahcun kan miphun ṭhanchonak kan thluak kha a niam peng lai mah khan kan miphun nih herh lo ah kan buai lai kan nawn nok lai kan si lai ti bantuk kha kan miphun kha cai ṭhanchonak tiang ah khan dawnkhantu taktak kan thluak a ṭhancho lonak ca mah issue kha biapi. Cuahcun kan miphun dawtnak le kan miphun zawnruahnak he zong khan ca ṭialtu zong nih theih hau. Cun careltu zong nih hi a ṭha lomi si, hi quality um lomi si timi kha kan thlaithan dan khawh bak hau. Cun Pa Biak nih van chimmi cungah van chap chih ka duhmi cu ca kan ṭial tikah mipi zong nih freedom of expression cu kan neih bakmi si kan right. Le freedom of expression kan hman ning kha ningcang tein kan hman ve hau. Freedom zalennak kan neihmi hi ningcang lo kan hman si ahcun khakha kanmah ca zong rawhnak si. Society caah hnahnawhnak le rawhnak chuahpiak khotu kan si lai. Le cu zawn ahcun biapimi cu opinion ca ṭial tikah mah le ruahnak te kha ṭial khawh si zong tein maw opinion cu a dang mi pakhat nih amah a hmuh tawk te khan a ṭial khawh le asinain a ṭial tikah huatnak bia um hlah seh thianghlimmi ca siseh timi kha ruahnak a neih khawh ve hau. Buainak chuah amah ruahnak te a pommi te kha cu thiang tein opinion si ve. Cun Pa Biak nih van chimmi zong partisan ṭanh a neimi ṭanh a neimi cu khoika poah an um ko. Zeiruang ti ahcun atu US zongah Republican lei a ṭanhmi media an um ko cu. Cun Democratic a ṭanhmi media an um ko cu. Kha bantuk an i dang ko. Anmah ṭanhmi kha focus bak deuh in thil kha a ṭhat deuhnak kha an chim ko lai, an langhter ko lai anmah lei focus in. Le cu zawn ah a biapi tukmi van ruah chih haumi cu nihin caan ah kan Chin miphun dirhmun zoh tikah atu ral kan doh lio ahcun miphun caah thazaang a petu bia thil dik thil hmaan a si ko zong pa biak nih chim bantukin hi cu chim awk a ṭha lo hi. A biapi tukmi kan miphun kong hi Kawl pawl nih kan dohmi kan ralkap nih ol tuk in kanmah tein kan ṭial tikah kan pek hna bantuk si. Pam tuk kanmah thihnak le kanmah an kan teinak ding ca i kan thawngpang vialte kha kan hlat hmanh hau lo kan media pawl zoh in an lak khawhmi si. Cucu kan media quality a niam tuk si ahcun miphun rawhnak le thihlohnak tiang kha kan media bak nih a phakter khawhmi si. Le kha zong kha ralrin taktak a hau. Cucaah cun a tawifiannak cun van chim ahcun hi thil hi zeitin kan doh khawh lai tinak ahcun catialtu media atu ah nan ranmi a ṭha tuk sihmanhseh quality improve kan tuah piak u. Ṭha tein investigate tuah u. Ṭial ding ma ṭial lo ding timi ruah khawhnak a neimi si u. A cawn zong cawng ta bak deuh media kong ah ca nan ṭial tikah nan rel tikah. Cun mipi zong nih ca kan rel tikah hihi zei bantuk ca dah si? Ca ṭha maw ca ṭha lo thla si thleidang kho hna usih. Ca ṭha lo hi a level um lo quality um lomi rel hna hlah usih. Zeihmanh kan ca ṭan lo mi si. Quality a nei bakmi a bana bia The Chinland Post ti bantuk hna a quality a han update deuhmi ti bantuk pawl hna kha tha tein rel hna usih, zoh deuh hna usih, follow deuh hna usih. Cun mah ti khan kan tuah si ahcun atu i media tete a hmemi tete quality um lo mi pawl kha mipi nih kan rel lo si ahcun a lulu in sau an dir kho hrim lai lo amah ci an thi kho lai. Cun mipi caah kan society ah damnak a petu quality ummi professional in aa zuammi kha mipi nih thazaang pe bak hna usih, zohpiak hna usih, herh si ahcun fund an kawlnak zong thazaang pe hna usih. Kha kha a biapi tuk. Cu media hi kan media kan Chin miphun nih media a ṭhawngmi a cakmi a professional mi kan neih si ahcun miphun a ṭanhmi tu kan miphun biaknak a ṭanhtu media kan neih si ah mipi fimnak a petu media si ahcun khakha kan miphun caah thanchonak taktak kan hrampi meiceu bantuk kan si ko lai meivan kan timi mu cun khakha kan ṭhawnnak bak zong aa chuah lai. Media kan hman thiam si ahcun cozah zong nih a ṭih taktak mi si smart bel cu quality ummi professional a neimi ram le miphun damnak caah media kha i zuam hna usih timi te kha forhfialnak bantuk zong kan camh chih ka duh ka lawm. Kan i lawm tak. Tuzaan hi bia kan i hal dingmi le kan i ceih dingmi hi a tam. I thil herh tampi tuah dingmi kan neih tikah khan si. Media kong hi saupi chim kan duh ko lai nain tutan lawng hin tutan hin voikhat veve Peter Biak le Asang kha ka van in hal hna lai i sau tuk lem loin a tawi deuh nan van kan chim piak lai i cucun media kong kha cu takhan kan dihter lai i subject dang ah kan kal lai i last a si lai media kong he pehtlai cun i Peter Biak kha nangmah van si law tawi fiang deuh in van kan chim kho ve rih law. Alawm Parung nih a chimmi kha van tling ngai le. Ai lung si tuk a dik tuk cu cu hlan i Asang nih van chimmi zong kha ṭha tukmi fact tampi kha van cover tikah kai lawm tuk. Cun Parung nih van chimmi i ka khan tlawmpal ka van ka uar ngaimi te khan van thok ka duhmi cu Chinmi nih media kan neihmi hna hi reliable source mirang nih an ti zumhtlak simi credible credible mu credible simi zei kan ti lai zumhtlak a simi source a si le si lo kha a biapi tuk. Mah tikah cun kha a si khawhnak ding ah khan zei zei bantuk dah kan herh timi zawn te kha tlawmpal te van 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 chim ka duh i Parung nih van chimmi The Chinland Post ti bantuk The Chin Time ti bantuk hna a fek ngaimi tete khi bantuk khai cu biatak tein tha kan pek i thawngpang pakhat khat te an van ṭialmi zong ah like zong social media pek deuh ding lawmhnak bia zong chim deuh ding an si bak. E anmah zong cu zakhat zakhat an perfect ka tinak cu si lo fawh nain atu tiang ahcun top an si ko. Ramdang lei hna zong an phaisa zong an bawmh an herh hrim parung chim bantuk khan. Cun hika hin theory pahnih chim ka duh media kong ah cu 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 mipi lei nih kan kan hmuh thiam ding ah khan zeidah hau te cu elimination theory timi le substitution theory timi hi thil pakhat khat donak ah hin a biapi ngaimi si. Elimination timi cu thil ṭhalo rak rami pakha sami hlonh bak si. Substitution timi cu thil ṭhalo kha ka hin a rak rat zong ah khan thil ṭha deuh tu kha hika len rak tuah ve i thil ṭha nih a tei dingmi kha te substitution theory hi ka uar deuh. Zeicahtiah cun freedom of speech ti kha vawlei cungpi nih aupi si tikah ho paoh nih website le blog khan tuah cio dih cang. Kha substitution kan tuah khawhnak ding ahcun hiti te hi van chuahpi ka duhmi cu media pakhat mino hna nih tahchunhnak ah New Delhi ummi India ummi hna nih website pakhat kan tuah lai o phaisa maw nan kawl lai nan duh si le kawl ko a poi poinak um lo sinatein khi bantuk blog pakhat website pakhat te news site kan tuah lai se ti ahcun committee te i ser hram u law ti kha ruahnak pek ka duh. Committee te i ser u law ho ka dah chairman secretary te te hna i chia u law advisor ah khan community ah theihmi upa deuh hna le mino upa deuh hna khi bantuk hna nih in dirpi hna selaw nan website pawl khan about us timi kan konglam timi kong kha kan click tikah aho te nih tuahmi dah si khawika dah pehtlai awk ṭha timi kha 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 um chih seh. Cun mipi careltu hna zong nih kha bantuk a um lo ah khan cun hnawmtan ah delete di block thluahmah ding kha si ko tiah chim ka duh. Global sin kan rak thok lio ah cucu bak cu a sang keimah no kan rak tuah lio khati kha kha pungsan te kan rak tuah mi si. E atu ah hin a thar zong a van chuak dingmi an um len rih lai. Media cu thlo awk kha ṭha lo i a rak chuah ning tu kha a ṭha tein a rak chuah puitling tak in nan rak chuah khawh ding tu kha kan sia herh ngai e ti te kha mah ka zawn ah khan chim ka tu cun America North America hna cun CYO ti bantuk hna nih hin backup a tuah bakmi organization ngan bakmi nih backup tuahmi sponsor a pekmi backup tuah timi cu kum khat ah thong ra maw thong nga maw CBC USA ti bantuk hna zong nih backup a tuahmi Chinland Club ti bantuk hna nih backup tuahmi media puitling takin advisor hna tampi ummi cun khan board tha tein ummi khi bantuk media kha kan herh tuk. kan herh tuk e ti kha atu America cu CCN ti bantuk hna a tha ngai si an um ko. Khi bantuk tete kha tam deuh chuak a chuah ahcun mipi nih khan khi buluk news kan ti ko lai te buluk catial pawl kha an hlonh thlumah te ko lai ti khan ka ruah kha vial kha van si rih selaw. Mm. Kan i lawm tuk. A sang nangmah nih van peh ve ko. Tai lo lo in. Kai lawm. Atu a man chimmi ah khan legal perspective in media kal ning pawl cu man cover mi a tling ngai e. I atu i na question te kha keimah cu ka van leh lai le action kan lak hna lai maw timi kong ah khan pehtlai in thil umtu ning van chim ka duhmi cu hi hi ka van chim ning mi hi catialtu vialte nih rak theih ulaw ti kha zong ka duh chimmi kha si. Internet ah internet i ca kan tial tikah hin website kan tuah sia cu register kan tuah hau domain register kan tuah hau ma register kan kan address kan phone number kan information ka tial si si telephone chung in kan hman zongah telephone register tuah nak ah khan ma IP address ti khan i hlat duh ahcun aho paoh i hmuh khawh i hlat khawh kan si ti kha pakhat nak ka van chim ka duh. Aho hmanh nan i thup kho lo atu internet vawlei cungah hin timi kha pakhat nak van chim ka duh. Cun mibu le mubu karlak ah ṭhat lonak a phunphun na hei speed maw community nih control khawh lo tiang in bu a tawi tamtu society a tawi tamtu pawl an um i hi bantuk pawl hi bu nih Chin miphun zong nih a hi pa a catial cu a si kho deuh lo action lak a hau ko ti sia khan cun hate speech category in kan umnak ram poah ah Canada kan chim Canada ram ah Malaysia kan cu Malaysia cozah ah taza i cawi khawh i thong ah i khum khawh viar kan si ti zong kha van langhter si ka duh. I Laimi nih hi bantuk tiang tiang i mi pakhat le pakhat cungah nun i chip tiang lawng khi Laimi nih cun Khrihfa kan si bantuk hin kan tuah i nain nungchim tiang i a ngai lomi nan um sia khan cun kan society caah kan miphun caah hrawktu ding nan um sia khan cun nan buarnak acozah phung ramkip i acozah phung policy media policy an neihmi phung nan buarmi vialte cherhchan khan taza coih khawh peng khan nan si ko timi kha a tawinak tein catialtu vialte nih hin khi zalong tuk in catial lo khan khi bantuk te zong kha rak i theih chih lo ti zong kha van langter chih ka duh kai lawm. A ṭha tuk nan kan chimhmi tu zan ah nan kan chimhmi ṭha tuk i a tling dih cikcek le atu i a donghnak i asan hon chimmi action kong he pehtlai in atu kanmah Vaurawng group zong nih hin khuaingal bu timi kan nei hna i atu bantuk i fek a khongh te pawl mu thil ṭhalo hi bantuk te veimi te pawl dothlattu te kha chiah an si. Le kha pawl nih kan hi khoika minung ho dah minung timi kha dothlatmi khi an nei lengmang ve. Le kha bantuk tete kha atu na ti bantukin kan miphun miphun ca i a ṭha lomi catial le thil a rawhraltu a chuahtertu pawl hi cu biatak tein action i lak i thlachiat ruat loin i ti thluahmah kha kan hau cang ko lai ti kha mipi zong nih theih i tuzaan i kan van i ceih duhnak sullam bik zong cu mipi nih media kong hi kan i fiang deuh hna seh law hmailei ah action ka lak tik zong ah khan action lak dingmi tlawm deuh seh ti kha kan duh caah khan atu bantuk i tuzaan i media kong he pehtlai in kan van i ceih hmai duhmi kha a si.